Ychwanegu eich cyfrif Google Coleg at eich iPhone. Ewch i Settings, tapiwch Search, teipiwch Accounts, dewiswch Add Account. Dewiswch Google, tapiwch Continue. Rhowch eich cyfeiriad e-bost Google Coleg ac yna Next. Rhowch eich manylion mewngofnodi a'ch cyfrinair coleg, a thapiwch Sign In. Sgroliwch i lawr, tapiwch Allow. Dewiswch yr eitemau rydych chi eu heisiau ar eich ffôn ac yna Save. Nawr, gallwch we-liwio yn ôl i'ch sgrin hafan.